Bible ca ai kenmi kan um ahcun Pathian bia kau dingah sawm kan duh hna i tuzan i Pathian bia chim ka duhmi cu Johan dal hra relnak 27, 28, 29 chungin Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Johan dal hra relnak 27, 28, 29 cang tawi te si caah kan ka rak rel lai. Ka tuu nih cun ka aw kha an theih i cun kei zong nih annih kha ka hngalh hna. An ka zulh, cun annih nih cun an ka zulh. Zungzal nunnak kha ka pek hna i zeitik hmanh ah an rawk lai lo. Ahohmanh nih ka kut chung zongin an ka chut kho lai lo. Anmah a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ahohmanh nih ka Pa chungin an ka chut kho lai lo. Relnak sawmthumnak keimah le ka Pa cu pakhat kan si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan i Pathian bia zoh ka duhmi cu kan khamhnak a tlau lonak kong hi tuzan ah chim ka duh i zahan ah ka chim rua te ka hei ruahmi cu zumhnak ka chim rua te ka ruah i na ca ka chim le chim lo cu ka hngal lo i zahan ah ka chimmi cu zan khat zan hnih zan thumnak kha khamhnak kong kan chim i cu khamhnak kong cu zeitindah kan co tiah cun zumhnak in kan co i zumhnak in khamhnak kan co tikah zungzal nunnak kan ngei i nihin ah cawnnak hi kan i halmi cu Bible ca ka relter hna i Bible ca fapa a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak an ngei timi cacang kha kan rel i zungzal nunnak fapa zummi paoh nih zungzal zeidah an ngeih ka ti hna. Zungzal nunnak kan ngei tiah an ti. Zungzal nunnak nan ngeih cu aho nih dah an chimh hna ka ti i a phi an hngal ti lo i an kawl lengmang i voi hnih kan rel, voi thum kan rel i a donghnak bik ah an hngalhmi cu zungzal nunnak kan ngeih cu Bible nih a kan chimh ti khan fiang i nihin ah zumtu vialte nih zungzal nunnak kan ngei le ngeih lo hi aho nih dah kan chimh tiah cun kan mang zongah kan hngalhmi si lo, kan taksa a hih ca zongah kan hngalhmi si lo, kan mitthli kurkur i ai thlor ca zongah zungzal nunnak kan ngeih kan i hngalh a si lo. Ai thlormi zong an um nain ai thlor lomi zong an um ṭhiamṭhiam. Aw tiah fiannak in zungzal nunnak a comi zong kan um. Zungzal nunnak kan co le co lo a kan chimtu hi ahohmanh an si lo i Cathiang nih Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei a ti caah Fapa na vun zumh bak ah hin zungzal nunnak na ngei ti hi Cathiang nih an chimh bantukin zungzal nunnak cu kan ngei taktak. Cu zungzal nunnak kan ngeihmi cu kan thlau maw, thlau lo, a tlau kho maw, tlau kho lo ti hi nihin kan ram ah buai ngaingaimi si. Cucu tuzan ah tawi tein le fiang tein nan sinah langhter ka duhmi si. Khamhnak a tlau maw tlau lo ti hi nizan nai lawng ah a cangmi piahtana si lo. Khrihfabu tuanmi ah caan saupi in an rak i al len cangmi si. Nangmah le keimah kan i al hlan ah Pathian minung minthang tampi an rak i al cang i cu ai almi lak i minthang pahnih vun char ta ka duhmi cu Calvin le Arminius an si. Theologian veve an si i Calvin hi Bible bak a dirpimi a si. Arminius hi thluak le tuaktannak in liberal theologian deuh a si. Calvin nih a timi cu khamhnak hi zeitik hmanh ah a tlau lonak kong kha Bible in fak piin dirpi a timi Calvin a si. Arminius tu nih tette a khanmi cu khamhnak a tlau lo kan ti a si siahcun piangthar vialte kha sualnak license pek he ai khah caah khamh tlau lonak kong hi a chim in kan chim awk a si lo. Khamh a tlau lo kan ti siahcun khamh a tlau lo an tinak nih sual tuahnak an ral a ṭhatter hna lai i an nun hlun kirnak an ral a ṭhat lai caah khamhnak a tlau lo ti hi a chim in kan chim awk a si lo tiah minthang bak a simi theologian Arminius nih khattelei in khamh a tlau ti hi fakpi na dirpi i khamh tlau lonak kong hi a chim bakin chim awk si lo tiah a ti. Crusade ka tuah hmasa bik hi Hniarlawn khua a si. Cu Hniarlawn khua crusade ka tuah hmasa bik cu Bible sianginn in ka hung tlun ka si kaw crusade zeitik hmanh ah ka tuah bal lo. I an kan sawm ah hin keimah le upa deuh pa he an kan sawm i cu upa deuh pa nih cun a ka ṭulh tak. A ka ṭulh tak i keimah lawng nih Hniarlawn ah crusade tuah ding si. Crusade tuah bal lomi ka si. Kalaram cun ka hung tlung i zeitin in dah ka thok lai, zei ah dah ka dongh lai ti kha ka lu hi a lin dih. Bible siang nih kan cawnmi vialte ka chimh hna lai tiah le chimh cawk ding zong si lo i an herh lomi zong a tampi lai ti ka hngalh caah ka a linh bakin ka lin. A ka ṭulh tak tikah ti awk a ṭha lo i hniarlawn khan rak i tim tuk i ka kal lai te ah keimah nak upa si ca inn ah ka vung leng i ruahnak ka vung hal. Siapa, na ka ṭulh tak i keimah lawng ka kal a hau i zeitindah ka vung cawnpiak hna lai i biacah na ka duhmi um tiah a cian ka vung hal. A cian a ka piuhmi cu siapa, a cian pakhat piuh kan duhmi cu Laimi cu zalonnak a hmang thiam lomi kan si ah zeidang vialte cu zalong chim ko lai nain khamh tlau lonak kong tu hi cu vung chim citciat lai ci a ka ti. Zei ruangah ka ti nangmah le keimah tu nih cun khamh a tlau lo ti cu kan hngalh ko nain kan mipi kan chimh hna si ahcun an rawk dih lai tiah hniarlawn ka kal lai ah bia a ka cah tak. A inn chung i ka leh bak ve mi cu siapa, nang le kei vial nih khamh tlau lo tiah kan i cinken hna i kan mipi vial kha cu na tuah ahcun, kha na tuah ahcun na khamhnak na thlau lai tiah kan tlerh hna ahcun kan zumh taktak mi pei a chim lomi ah kan can lai cu tiah ka ti i ka kal. Hero cycle te kha kai cit i bag tial te cun ka thil tom cu hnulei ah kai chiah i hniarlawn lei cu ka pan i hniarlawn a langh paoh ah hin ka dir i thla ka cam, ka ṭih tuk. Ka vung kal, hniarlawn bo a langh paoh ah khan ka dir i thla ka cam. Zeicahtiah cun camping le crusade ka tuah bal lo caah zeitin in ka thok lai, zei ah ka dong te hnga ti kha a hngalh in ka hngal lo. Sinain Pathian nih lam a ka hruai i hniarlawn ah cun zarhkhat chung caan ka hmang i mi zeimaw zong nih Pathian dawtnak cu camping ah cun an theih rua tiah ka zumh. Cu bantuk cu minung tampi nih kan ruahmi cu khamhnak a tlau lo kan ti si ahcun kan mino pawl vialte an rawk dih lai ti a zummi tampi an um i an zumh caah khamhnak a tlau lonak kong kha, khamh a tlaunak kong le din a herhnak le kan tluk kan tolh sual i khamh a tlau lainak kong kha nihin ah a lam tampi in an dirpi ve. Arminius nih cuti a ti lio ah a latalam bakin Calvin nih a chim ve i Calvin nih tete a khanmi cu khamh a tlau lo ti hi sual tuahnak i laisen bantuk zeitik hmanh ah a si bal lo ee ti. Zumtu pakhat nih kan khamhnak a tlau lo tiah kan i fian tikah pei lunglawmhnak puitling kan ngeih i cu lawmhnak tu nih cun kan tei khawh lomi sual a kan teipi cu tiah a ti. Genesis in Biathlam tiang ah hin khamh tlau lonak lawng te cathiang chungah kan hmuh caah kei cu khamh tlau lonak kong hi ka dirpi ko lai tiah a ti i theologian minthang bak a simi Calvin nih hin khamh a tlau lonak kong kha fakpi in a dirpi i cu theologian minthang pahnih nih an dirpimi cu nihin ah khuate zongah kan i al, khuapi zongah kan i al i a hlan tuk i kan i almi kha nihin ni tiang kan i al peng rihnak a ruang a si. Voikhat cu Zion biakinn ah camping a rak um i cu ahcun evangelist pa bia an halmi cu sayapa, Bible nih hin zeiti satin dah kan cawnpiak? Bible na zoh dih tikah hin khamh tlaunak maw Bible nih a hmuhsak deuh maw, khamh tlau lonak dah a hmuhsak deuh ti an hal i a rak lehmi ka philh bak lomi cu Bible hi 100 ah i ṭhen sehlaw 60 nih khamh tlau lonak a dirpi i 40 nih khamh tlaunak a dirpi caah kei cu yakhai hnung tam deuh ah ka dir i 40 nak nakin 60 ah ka dir, khamh a tlau lo tiah a ti. Hmaan dawh a lo ngai nain a hmaan lo taktakmi bialehnak a si. Kan Bible ca hi 60 le 40 in ai ṭhen a si siah cun zakhat ah 40 nih khamhtlaunak a chim i zakhat ah 60 nih khamhtlau lonak a chim a si siah cun a hmasa bik bak ah kan Bible i hlonh ding si. Kan Bible i hnarcheu dengmang in 40 le 60 ai paimi cauk a si siah cun thihpi a tlak lo i nunpi zong a tlak hnga lo. Bible keimah nih ka fian tawk te ahcun Genesis in Biathlam tiang ah hin 60 le 40 cu vun chim loin 99 le pakhat zong in an i kalh lo i Bible ca chungah khamhtlaunak cacang cang khat hmanh kei cu atu tiang ka hmu kho rih lo i na hmuh sual a si siah cun siapa mi hi khamhtlaunak cacang si lo maw tiah rak ka ti te law cun saya te dang nih an in cawnpiaknak hna diary zong kha va zoh ṭhan law pingya ta pa deuh tein bia vun ka hal ve tawn te law a Bible a ṭhoh ṭha bak he hung chuak law pei ma cun a fian hnga cu ti kha thazaang pek kan duh i Genesis in Biathlam tiang ah hin khamhtlaunak cacang pakhat hmanh ka hmu lo. Khamhtlaunak cacang tiah ruah sualmi cu tampi sinain a cung a tang ṭha tein na zohpiak a si siah cun zeitik hmanh ah khamhtlaunak cacang an si lo ti hi biahmaisa chim ka duhmi a si. Biahmaisa funnak i vun chim ka duhmi cu khamh hi tlau kho sehlaw vawlei cung mi ah ahohmanh van ah an kai kho lai lo ti hi chim ka duhmi si. Khamhnak kan co dih hnu ah kan daithlan paoh i thlau, kan fel paoh i hmuh, kan daithlan paoh i thlau ding a si siah cun Genesis in nihin ni tiang khamhnak felfai taktak i a ṭhingting kho hnga dingmi zumtu ahohmanh an um lo caah nang zong nih na ṭhingting kho hlei lai lo i hika pumhnak i a rami vialte zong hi khamh a tlau khawh sual a si siah cun ahohmanh van ah nan kai lai lo ti hi thawngthanh kan duhmi hna a si. Cucu biahmaisa si i Pathian bia nih zeidah a ti ti kha zoh dingah kan sawm hna. Johan dal hra relnak 22nak kha zangfahnak tein vun ka zohpiak ta hmanh. Johan dal hra relnak 22nak na zoh siah cun Jerusalem nak puai nganpi um i cucu khuasik caan ah a si a ti. Hihi zei pekchanhnak na si tiah cun biakinn pekchanhnak puai a si. Na Bible ah khan rak ka chingchiah piak law kha biakinn pekchanhnak kha sullam a ngei taktakmi pekchanhnak puai a si. Kha pekchanhnak kha na philh lo dingah na Bible ca khan rak hma thah law Dal 20 le dal hnihnak i biakinn pekchanhnak a timi hi zei biakinn pekchanhnak dah si tiah cun Solomon nih temple a dih i Pathian sin i apnak a tuahnak pekchanhnak a si lo. Zei biakinn pekchanhnak dah si tiah cun kha Jerusalem i temple chungah khan Antiochus Epiphanes nih vok thau ai lak i Jew mi hna hi a zoh lengmang tik hna ah an ṭhawn ning le temple i an kal i Pathian an biak ning kha a zoh tikah Jew mi hna an lung a fah khawh nakhnga ding caah zei ka tuah dah an lung a fah lai ti kha ruat i Antiochus Epiphanes nih vokpi thau nganpi a lak i Jew mi nih an fih cemmi vokpi kha a thah i a thi le a thau vialte kha kheng nganpi na lak i Jerusalem temple chung i tlangbawi nih sathi thiang he a luh i raithawinak a tuahnak hmun chungah khan a va lut i hmun thianghlim vialte kha vok thau a va nalh dih, vok thi a va toih dih i an temple kha Jew mi an lungfak hna seh tiah Antiochus Epiphanes nih cu Jerusalem temple cu vokpi thau in raithawinak a tuahpiak hna i Jew mi hna an lung a fah ning hi khuaruahhar taktak a si. Mithah lainawnnak in an lung a rak fak deuh i cu Jew mi hna an lung a fah tuk lio ah unau rual ralṭhami zumhnak i ralṭhami an um i cu unau rual nih cun Israel mi kha Jew mi kha an ṭhithruaih hna i Antiochus Epiphanes cu an doh ciammam i biakinn kha anmah kut ah a phan ṭhan i biakinn thianchehnak a voi hnihnak raithawinak an tuahmi puai a si. Biakinn i vokthau sathi le vokthau le vokthi le vokthau in raithawinak Antiochus Epiphanes nih a tuahmi kha Jew mi hna caah cun an lung a fah tuk caah biakinn kha Bawipa sinah an pekchanh ṭhan i sathi nan thianh ṭhan i Bawipa sinah pekchanhnak an tuahmi puai kha kum khat ah voikhat lengmang in an run pehzulhmi puai a si i hihi Solomon nih temple a sak dih tikah Bawipa sin i a pekchanhnak puai si loin Antiochus Epiphanes nih vokpi thau in a thurhhnawmh piaknak hna chungin thianchehnak an tuah ṭhannak pekchanhnak puai a si ti kha tuzan ah biahmaisa tuanbia von in chimhtak hna kan duhmi hna a si. Kum thong hnih le kum nga khan Laitlang ah crusade an kan tuah piak i Pathian mi hman evangelist pawl kha khuate kip ah thawngṭha an chim i khua pakhat ah kum thong hnih le panga khan thawngṭha an chim ve ciammam i evangelist pawl an tlun le cangka tein an biakinn kha vokthau sumh nga an thah i evangelist keneh kan ṭawl tiah an ti ve i evangelist pawl nih kan pulpit an hman thawngṭha chimnak an hman i kan biakinn an thurh an ti i vokpi thau in an biakinn an rak ṭawl. Tlawmpal ah a thlakhat a rauh hnu ah khua pakhat ah evangelist pawl pahra dengmang crusade an tuah ṭhan i he tiah ṭhanghnak a tlung i hlan sa Pathian an thangṭhat i an tlun le cangka tein vokpi thau pakhat lawng khan i cen at lo i vok thau sumh nga pahnih an thah i an biakinn kha an ṭawl ṭhan. Paul nih thawngṭha chimtu hna keneh cu zeitluk in dah ai dawh an ti lio caan ah kum thong hnih le panga lio ah cun evangelist keneh kha vokphi thau in an rak thian cheh lio caan zong a um ve. Antiochus Epiphanes nih a tuahmi he zeitluk in dah ai lawh i zeitluk in dah ai dan ti hi nangmah nih cuaithlai zia na thiam deuh lai tiah ka ruah. Cu Antiochus Epiphanes nih biakinn a rak thurhhnawmh lio i pekchanhnak puai an tuahmi ahcun Jesuh zong kha a kal ve i Solomon inn leng timi ah Jesuh kha ai chawk i cu ai chawh lio ahcun Jew mi cheukhat kha sinah an rak ra i zeidah nangmah hi kan in hngah lengmangmi Messiah cu na si maw tiah an hal i a lehmi hna cu ziah Messiah ka si le si lo hi atu tiang nan fian lo ka pa min in thil khuaruahhar ka tuahmi vialte hi Messiah ka sinak langhtertu pei an si ko cu mitcaw khua ka hmuhter i mithi ka thawhter i chang le nga ka karhter i mizeng ka kalter mi vialte nih pei Messiah ka sinak cu za cikcek tein tette an piah ko cu. Zeiruangah dah Messiah ka si le si lo cu atu tiang nan ka hngalh in nan ka zum lo? Nan ka zum lonak a ruang cu ka tuu nan si lo caah si. Ka tuu a si lomi paohpaoh nih cun an ka zum lo, a ti i atu a si lomi hna he bia an i ruah lio caan ah atu Bawipa kut i an himnak kong Jesuh nih chim hram a thawk. Relnak 27 ah Jesuh nih atu lo kong a chim dih hnuah atu kong a chim i relnak 27 ah Jesuh nih zumlotu vialte atu kong a chimhmi hna cu zumlotu vialte hna nih na ka zum lomi vialte hna, kei ka tuu nih cun ka aw kha an ka theih i an ka zulh, keimah zong nih ka hngalh hna i zungzal nunnak ka pek hna pei tiah, tiah a ti i relnak 27 ah Jesuh tuu a simi paohpaoh nih a kut chungah kan himnak tete hi thil tampi a langhter i pakhatnak a langhter ka duhmi cu Jesuh nih piangthar vialte hi ka tuu u tiah a kan ti. Mirang holh ka vun hman ve si ahcun my sheep tiah ti. My ti cu ka ta, keimah nih ka ngeihmi tuu tinak khi si. Jesuh nih ka tuu a ti tikah a tuu nih ngeihmi pakhat te an ngei i a tuu nih ngeihmi pakhat te an ngeihmi cu a tuu vialte nih hin ngeitu an ngei ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Jesuh tuu taktak na si siah cun nangmah tein na vai lo i nangmah tein na tlong lo i Jesuh tuu nih a ngeihmi pakhat te um i cu Jesuh tuu a simi paohpaoh nih kan ngeihmi cu ngeitu kan ngei i cu a kan ngeitu cu amah Jesuh a si caah atu nih amah le amah ai kilvennak hi a himnak zeitik hmanh ah si lo i atu himnak cu atu cawngpa nih a kilvennak le a ngeitu pa kilvennak a himnak a si hi ziah atu tiang na fian khawh lo ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Piangthar hi min tampi kan ngei i cu kan min lakah kan min pakhat cu tuu ti si. Jesuh nih piangthar vialte hi tuu tiah kan au lo i zeitindah kan auh ti cun ka tuu tiah kan auh i a mitsir na kan ven i a tha dihlak in a kan ven i a huham ṭhawnnak dihlak in a venmi a turun kan si caah a tuu a simi cu zeitluk hmanh in peu hnik tawn in ramdang kawl in tuu vialte lakah tu ṭhalo si hmanhsehlaw tukhal nih cun inn i a tlun lai ah a tubon zong siseh tubon lo zong siseh tling cikcek te i tukawm chung i khumh le ṭinpi hi tukhal nih a rian a si hi ziah na philh. Jesuh nih tette a khanmi cu ka tuu cu keimah nih ka ngeih i ka tuu himnak vialte cu keimah ka si a ti caah piangthar vialte hi kan khamhnak a tlau lai lonak a ruang a si. Jesuh nih tette a khanmi cu hi vawlei cung ka rung ṭum hi keimah duhmi tuah awkah ka rung ṭum lo i ka Pa nih tuah seh ti a ka duhmi tlinter awkah ka rung ṭum i ka Pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu a ka pekmi ka tuu vialte kha ni hmanung bik ah tlau lo tein le tlawt lo te ni hmanung bik i chuahpi dih hi Bawipa nih rian a ka khinhmi ka Pa nih tuah seh tiah ka duhmi rian cu a si a ti. Pathian minung hna na pianthar a si siah cun nangmah ta na si ti lo i Jesuh ta Jesuh turun na si caah na pial nik zongah an khalh peng lai i ni hmanung bik ah tlau lo tein a kan kilveng lai tu hi amah kan tukhal ṭha Jesuh a si caah kan khamhnak a tlau lai lonak a ruang a si. Cun Jesuh kan tukhal hi nangmah le keimah bantukin mi lung lo le mi zaangzel le mi thluak lo ah maw ruat hoi lai cih. Kei hi ka ngakchiat lio ah ka lung a rak lo tuk i nam ka thlau, ni thong ka thlau, zei ka thlau tawn i ka thlau tuk tikah ka thlau lomi zong kha an ka puh dih. Nam nam tong ka hman i ka thlau pahnih thum ka thlau khan cun ka thlau lomi vialte zong kha amah si ko lai ka ti. Kei cu far tampi ngeimi ka si caah ka far le nih tappi ka men ka bu den ka sawh ah khan cun ka thlau lomi zong keimah thlau, ka philh lomi zong keimah philh, far pali panga i vun burh ah hin cun keimah lengmang hi thil tlau vialte tei ah khan ka si. Ni thong a tlau ah ka ta cung te si ko lai ti, nam a tlau ah ka ta cung te si lai tiah an rak ka burh dih i cucu an rak mawh lonak cu milung lo mi daithlang ka si caah a si. Sihmanhsehlaw Jesuh kan tukhal cu zeitik hmanh ah mi a philh lo i a daithlang lomi tukhal, chunzan it loin a kan vengtu tukhal kan ngeih caah, nguttak loin a kan veng zungzaltu tukhal kan ngeih caah zeitik hmanh ah Bawipa tu kan sinak turun chungin kan tlau kho lo ti hi tuzan ah a pakhatnak langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah ka tuu nih cun ka aw kha an ka theih i a ti. Piangthar pawl zungzal nunnak kan ngeihmi kan ngeih hnu ah kan tlau ti lai lonak a ruang cu piangthar paohpaoh nih cun kan tukhal aw kha kan theih i cu aw ning te cun nifate a kalmi kan si caah zeitik hmanh ah tuu a simi taktak hi tukhal turuun chungin zeitik hmanh ah a tlau bal lo. Johan dal hra relnak pathumnak kha rak zoh hmanh. Tukut ka cawngtu nih cun innka kha a on i ka tuu nih cun a tuu nih cun a aw kha an theih i a tuu cu an min tete in a kawh hna i lengah a chuahpi tawn hna a ti. Tuu nih tukhal aw a theihnak kong kha pathumnak ah kan hmuh. Relnak palinak na zoh rih si ahcun tukhal nih cun amah tu kha lengah chuahpi hna i cuticun amah kha an zulh. Zei ruangah dah tuu nih tukhal an zulh tiah cun a tuu nih khan tukhal aw kha an theih caah a si. Relnak panganak ah sihmanhsehlaw ramdangmi khual an rat a si si ahcun tuu nih khual kha an zamtak hna, zeicahtiah cun tuu nih a aw kha an thei lo ee ti. Jesuh nih ka tuu cu zeitik hmanh ah ka aw a theimi an si caah zeitik hmanh ah keimah he kan i ṭhen kho lo tiah a ti. Piangthar taktak nih cun kan tukhal a simi Jesuh aw hi kan theih i cu aw ning cun nifate a kal a lengmi le a tlungkalmi khua sami kan si caah kan khamhnak a tlau lonak a ruang a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Tukhal aw theih kong hi kan mitthlam i a cuan khawhnak hnga ding caah tu an khal i tukhal pawl nih tu an congh ning tawite ka vun chim ta lai i Israel mi cu tu lawng tein a paw an paw an i cawm i inn khat nih tu 50 ngeimi zong an um, inn khat nih tu 100 ngeimi zong an um, a cheu cu a thong i a ngeimi zong an um i cu tu an ngeihmi vialte cu an umnak i dang cio hmanh sehlaw an tlon tikah hmunrawn pakhat ah an tlong hna i chun an tlon ahcun hotu hotu ti loin hmunkhan pi ah ram kha an kawl hna i an tlong ko hna i zanlei tlun caan a phak tikah tukhal pawl kha anmah le an umnak ah cio khan an um i anmah le an auh tawn ning hna aw khan an aw khan chuah hna i tahchunhnak ah kawl in ka chim si ahcun lai lei kawh ning ka chim si ahcun pakhat nih la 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 tiah a kawh lai, pakhat nih amah le a kawh ning cio khan an rak kawh cio hna i tu a thong le a za ai pummi lak chung cun tu tete nih tlun caan a za tikah kei ka tukhal aw khoika dah si an ti i anmah le an tukhal umnak aw kha an ngaih i an tukhal aw te cun an tukhal kha an fuk hna i chun nitlak te ai fonmi rawl a ṭamṭimi tuurun vialte kha inn lei an tlun lai ahcun an tukhal aw kha an ngai i anmah le an tukhal sin cio te ah hin an hrui i zeitik hmanh ah ai cawhmi kha inn an i palh lo i tukhal nih tu tampi lak chung cun a ki va chek hau loin le a phaw a hmul va chek hau loin a aw bakin a kawh hna i tu thong tampi lakin tu nih anmah le an tukhal aw an theihnak in zanlei sang ah him tein inn ah an tlung tawn. Cu bantukin nihin vawlei ah hin kuli kan leknak ah phat khuachung i rian kan ṭuannak ah zum lotu he kuli kan lek ṭi ko lai, zum lotu he kan tlong kan leng ṭi ko lai nain ṭin caan a phak tikah Bawipa nih a aw tein a kan kawh ṭhan i nikhat ni in niruk ni tiang zum lotu he rian a ṭuanmi hna zong Bawipa nih a phak ahcun zum lotu he khan kan i ṭhen diahmah i voi dang ahcun rian kan ṭuan ṭi nain pumh caan a phak tikah tu a simi cu a bawipa nih khan biakinn ah a kawh ṭhan i cacawn ni khat ni in cacawn ni ruk ni tiang ram a ṭam ṭimi le a tlongleng ṭimi cu a tukhal aw a theih tikah a kalnak ai dan lengmang tawn hi zeicah dah si tiah cun a tukhal aw a theih caah a tukhal aw ningin vawlei ah kar a hlang lengmangmi kan si caah zeitik hmanh ah kan khamhnak a tlau lonak a ruang a si. Amah balte tu ka si rua tiah rak i ruah ziar i meheh na rak si tu ahcun na tukhal aw le aw lo a thleidang kho lomi na si tu a si si le na khamhnak a tlau kha si loin meheh si bu tu in tu i nai rak ruah sual bia a si tu ah khan cun Phundang a si nga nain Pathian tu Jesuh nih ka tu a timi hi zeitik hmanh ah tukhal aw a theimi an si caah an khamhnak zeitik hmanh ah a tlau lo. An khamhnak a tlau lonak cu tukhal aw an theih zungzal caah a si. Na khuaruah har ve maw har ve lo cu ka hngal lo i piangthar cu tihin Pathian bia na ngai lai i Pathian bia na ngaihmi bak hi Pathian bia a si le si lo kha na thleidan khawh ko lai. Piangthar lo nih cun Pathian bia si le si lo hi kan thleidang thiam hrimhrim lo i a piangtharmi nih cun hi a chimmi hi Pathian bia ma si, biatak ma si, biadeu de si ti hi piangthar nih cun a ṭhut ṭhuamu tein a rak thleidan thiam kha a thleidan thiamnak kha tu sinak a ngeih caah a si. Zeitik hmanh ah a tlau bal lo. Mithi ka nu hi biakinn ah a kal i a hung ṭin tikah ka nu ka timi cu nihin phungchim ṭha maw ka ti. Ka nu hi Emmanuel ai pum mi si i phungchim ṭha maw ka ti hung ṭin i ah vanun par pa a ṭha taktak ti e ka ti. Hmaizarh ai pum a hung ṭin ṭhan nihin phungchim ṭha maw ka ti a ṭha taktak ti aw si tak. Hmaizarh a hung ṭin ṭhan a ṭha taktak a ti hoi zarh li sete i a ṭha taktak a ti a ti tikah ka nu ka timi cu ka nu a ṭha taktak na timi hi rawl thaw le thaw lo rawl tak le tak deuh lo teptu nunnak na ngeih lo hoi a si maw tiah ka nu kha ka capo tawn i ah sala ka thei tuk ve ko a phungchim do kan nih Khrihfabu cu phungchim do a that peng cu tiah ti. Phungchim a tha pengmi Khrihfabu hi a um zong cu um lai nain a caan caan ah cun that lo zong hi um pah awk si. Ho nih dah a ṭha le ṭha lo a thleidan khawh lo tiah cun rawl duhtu nunnak a ngei lomi a si siah cun magazine kong tu zongah a hmawm lai. Vawlei kong a tu zongah a hmawm lai. Pathian bia kong tu zongah a hmawm lai i rawl thaw le thaw lo phunzainak a ngei lomi hi mi zeidah kan si tiah cun piangthar lo kan si. Vawlei kong chim zong i diriam em em, ha tah lawng te chim zong i diriam em em, Bawipa bia chim zong i a si ve ko ti, zeizong vialte na ca i a ṭhat dih a si siah cun rawl teptu nunnak tak na chungah um lo ca khan si lai. Phungchim i phungchim na ngeih tikah hin sermon popo hi na caah a ṭhat dih awk zong si lo. A caan caan ah cun ah cu phungchim cu ai ka rem deuh lo vei ka nun a ka do deuh ti hna hi ngei pa awk si. Sermon kip na ca a that dih mi hi na chungah rawl thaw le thaw lo rawl dik le rawl tak thleidang tu le thleidang kho lo tu nunnak na ngeih lo caah a si tawn ti hi chim ka duh i Jesuh nih ka tu a timi hna cu a tu aw kha a tukhal aw kha an theih caah zeitik hmanh ah an tlau lo. Tu taktak a simi nih cun Bawipa biatak le Bawipa biatak lo hi a theih peng caah cu Bawipa biatak a theihnak cu a nun cawmtu a si i zeitik hmanh ah a tlau bal lo ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak i kan khamhnak a tlau lonak cu Jesuh nih ka aw an ka theih lawng si loin keimah hrimhrim nih hin ka hngalh dih cikcek hna caah ka hngalh hna nak hi an himnak a si e ti kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Bawipa nih a kan hngalh dih cikcek nak hi atu vialte kan himnak a si. Bawhte pakhat a nu phei cungah him tein a um khawh hi bawhte nih ralrin tein a ṭhut caah a si bal lo. Bawhte a nu phei cung i a himnak a ruang hi a nu phei cung i duhdim tein a tlon i ai nuamh i a ṭhut a to khawhnak hi a nu nih bawhte herhmi a hngalhnak kha bawhte duhdimnak le bawhte himnak a si. A nu nih bawhte hi zeidah a si ti kha hngal hlah sehlaw a tuah khawhmi le a tuah khawh lomi kha a hngalh lo a si siahcun bawhte sinak a hngalh lonak kha bawhte caah cun rawhnak hramthawk a si. Bawhte himnak cu a nu nih bawhte sinak a hngalh dihnak kha bawhte himnak a si bantukin Jesuh tu a simi vialte kan himnak cu kanmah ṭhutto zia kan thiamnak si loin kan tukhal a simi Jesuh nih kan dirhmun le kan sining vialte a kan hngalh dihnak tu hi Bawipa kut i kan himnak a si. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. hngalh le hngalh lo hi ka duh taktak i nihin ah nu le va tampi Laitlang ah kan i ṭhen hna i hika zongah nu le va ṭhen tampi hmailei ahcun a um zong a um chin lengmang lai dah tiah ka zumh i ramdang hoi na cun nu le va ṭhen hi a tam taktak i zeiruang dah nu le va hi kan i ṭhen tiah cun kan rak i hngalh lo caah a si. Rak i hngal u selaw ai ṭhen hnga dingmi le ai rak kaih hnga lo dingmi hi kan rak i um hrimhrim hnga lo i ṭhen hi a tlawm deuh hnga. Zeicahdah kan i ṭhen lengmang tiah cun nu nih pa kha a ruah ning in a um ti lo, pa nih nu kha a ruah ning in a um ti lo caah na ka deuh a ti, na ka deuh chin a ti, na ka deuh chin a ti, an i deuh veve nakin a donghnak ah innchungkhar khar kuai a si tawn. Laitlang lei tahchunhnak ka hman si ahcun Lai lei ah nungak tlangval len kan hmang tawn i kannih khuata tlangval cu zan khua muih le cangka tein kiṭha i put i he tiah hlasak ah inn khat hnu inn khat khan nungak len ah kal a si tawn. Cu nungak len i kan i thawh ahcun nungak nih len phung a si kha an hngalh ve caah ho nih an ka leng lai ti hngalh lo khan balai le ruahchannak khan zan ih lai ko ahcun hmursen si ai thuh tanak kha ai thuh ṭha tein a um ve a sullam cu take lumia mileng ngei sual ning law ti khi pinsinnak kha rak ngeih cio peng a si. Nungak dawh deuh cu mileng tam deuh an ngei i hmurka ṭha deuh cu mileng tam deuh an ngei i hmurka bultan deuh hi mileng a ngei sasai lomi zong khua ah hin um tawn a si. Nungak nu pakhat cu zan ah cun tlangval pawl cu an run in guitar an run i thum i kan inn hoi ah an lut hnga maw ti an hnasang cun hngah i phuaih khat kha an lan. Aw satak tuzan cu ti tlawmpal ah phuaih khat kha aw ding nawn te khin supsep an vun i ruah hi tal hi in kaan king hnga maw a ti i vanṭhatnak ah a phoih hnihnak nih khan innka kha an vun king i innka an king lai ah khan a nau le vialte kha pakan ṭawl le hmunphiah kha fial hna i an lu kha a kingh hna. Phiak u, nan dai khan le nan rawleinak hi chun nitlak lo ah ka kal i zeitin dah ka celh lai ti a kingh hna, a hro hna, heh tiah hmunphiah khan a pek hna ti hna. Cu a nau le a hro hna lio ah cun tlangval pawl nih innka an vun kingh i tlangval pawl an luh cun a aw kha vik a vun thlen i a awkhi kha vun ṭhum i a nau le tete atu na i an calbo dihlak in a kingmi hna kha na nau le ca va cio keimah nih ka ṭawl lai ka phiah lai tiah a ti. Tlangval mithmuh ah cun a zia kha a vun thlen ciammam i tlangval pawl nih an zoh i aw a nau le a dawt hna ning hi nupi ca bak ah cun special si lai an ti i tlangval pawl nih an hmuh lomi cu an rak len hlan i a nau le an lu bo dihlak in a kinghmi hna le pakan vialte a ṭawlter hna le a hmursen si thu lawng a buai kha tlangval nih an hmu kho ti lo. Tlangval cu an hung ṭhu i an chizawh an tapkam i ummi kha chizawh nakpi kha vutcam hram khan a ding ai dok i ai hun sam i tlangval pa phei cungah khan kutup tiah a hung pet i tlangval pa nih cun a vun zun i a nan chizawh hi ai dawh taktak eh tiah a ti i nungak nu nih a zohmi cu eh hi tluk i a thurhnawmmi hmanh a rem i a kilven i a dawt siah cun hi tlangval pa hi miṭha mei sei pei si hi ka vat ahcun ka pa a tar tikah a dawt lai, ka nu a tar tikah a dawt lai, keimah zong a ka dawt lai. Hi tluk i chizaw hmanh a dawmi hi zeitluk in na ka dawt lai a ti. A hmuh lomi cu kha tlangval pa kha inn ah a nu nih len a thloh i len a thloh lio ah nan i lek a ti innka bauh dih deng in a vuatu pa a si kha nungak nih a hmu ve ti lo. An innka hram ah uico dai te bok ko mi kha an nu nih len a thloh ruangah au ruangmang in a chuih tak kha nungak nih a hmu ti ve lo. An i leng i zeidah an i zuam te cun nungak nih tlangval kha hlen ai zuam i tlangval zong nih nungak kha hlen ai zuam i voikhat cu an i hlennak awngpuai an khaan i mingala sawngpuai an tuah. Nungak nu nih a vat tikah Tlangval pa cung i a ngeihmi hi ruahchannak hi ti a si. A ka dawt lai, a ka ceken lai, ka pa can si lai, ka ṭa can si lai, ka va can si lai tiah ruahchannak he a vat i cu bantuk cun tlangval pa nih nungak nu a ṭhit tikah ka nu can si lai, ka far can si lai, a kan kilven dih lai tiah ruahchannak nganpipi he an i va an i ṭhi ciammam i thlakhat chung tu cu ṭaṭa le na nau ti rumro cun an i au i banhla an i khehpiak zongah banhla pum khat kha i zawn bantuk khatalei khan nu nih khe a tangmi khan pa nih khe an i daw mei sei zeizong tu ah hin zeitik hmanh ah chi le khuai bantukin ai ṭhen kho phun si dingin an nun ah a leng lo. Sihmanhsehlaw nauten vun ngei retheihnak nih a vun den deuh hna, lungretheihnak nih a vun den deuh hna i an zia kha puang chin lengmang, an zia kha puang chin lengmang. Voi khat cu an pa nih an nu kha khing dihlak in a bengh i a zia ngaingai a chuak i an nu hi a mit arfi hmu dihlak le puak dihlak in a bengh i a lau tuk i nangmah bantuk pa he thih hlan umnak cha cun keimah te lawng ka hmui ah a ṭha deuh tiah a ti. An pa nih a ti ve mi cu nangmah bantuk nu hi kan ruah ning na si nai sai lo, na duh si le na ṭa pa inn ah va kir tiah an ti. Cuti Khrihfabu hmai ah lehthahmi hna tiang zong in nihin ah kan i ṭhennak a si. Cucu a hmaanmi zong a si i tahchunhnak zongah lak ka duh chihmi si. Nu le va kan i um tikah kan i um hnu piahtana kan ton lengmangnak hi kan rak i hngalh lo caah a si. Kan ani chet kan rak i hngalh lo caah a fel ṭheo lai tiah kan i va caah kan fel ti lo tikah kan i deuh. Sinain Jesuh nih a kan ṭhit tikah hin na nupi ṭhit le Jesuh nupi ṭhit hi na lawhtermi hi na palh taktak si. Nang na nupi ṭhit cu a fel lai, a ṭha lai tiah ruahchannak khan na ṭhit i Jesuh nih an ṭhit tikah hin na cungah ruahchannak zeihmanh a ngei lo i sualnak lawngte chung ai chia i dinnak a tuah kho lomi na si lio caan ah a nupi hammi na si caah na cungah hin zei ruahchannak hmanh a ngei lo i na tlinlonak zong nih Jesuh voikhat hmanh a deuh bal lo ti hi zia na fian lo. Zarhkhat khai ni nei phiat i a hmai zarh in na ram deuh lai zong kha Jesuh nih a hngalh cia. Kuak nai phiat i a hmai thla in na zuk ṭhan lai zong kha Jesuh nih a hngalh cia. Khrihfa upa na ṭuan chung lawng nai pumh i Khrihfa upa ṭuan ti lo i nai pumh te lai lo zong kha a hngalh dih cia. Nubu upa si chung lawng i biakinn i thla cam i nubu upa si ti lo i mi a tlaihkhan rumro lawng te na um te lai zong kha Jesuh nih a hngalh dih cikcek buin kan tuah te laimi le kan tuah khawh laimi le kan derthawmnak le kan ṭhawnnak vialte hngalh dih cikcek buin Jesuh nih a nupi ah a kan hammi kan si caah Pathian hi na deuh kho lo. Kannih kan ruahnak cun Pathian nih khamhnak a kan pek ah hin a fel tuk te lai tiah a kan ruah i ka vun fel lo paoh ah Jesuh hi a lau lengmang rua tiah na ruah i Jesuh hi na kong ah zeitik hmanh ah a lau bal lo. An khamh ka te hin thlankhor na luh lai tiang na nun vialte hi an hngalh cia dihmi na si caah zeitik hmanh ah Jesuh hi na kong ah a lau kho lo ti hi tuzan ah a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Siang kan kai lio ah hin a team kan i khuai tawn i ACA kan kai lio hi minung tlawm te lawng kan si. 20 30 hrawng kan si. Ka chuah lai hrawng hi kan hung tam deuh i 30 hrawng kan si. 30 hrawng cu kala lawng tein si. Kala nungak pakhat te kan ngei 30 ahcun. Cucu Matthai, Mark, Luke, John tiah khuai kan si. Cu khongsong nih hin member tete hi thim si. Kei hian ka zohnak ah phiatlat ngai kal tikah vit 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 tiah phiatlat tein a kalmi ka si caah khongsong pawl nih hin member ah hmasa deuh lengmang ah hin an ka thim i cungcung an ka ti hmai ah khin ka va kal i ninghngal nawn khin an member ah cun ka va lut tawn. Kan tlawmte zongah khan support day ngeih si. Hlasak zuamnak zong khi um, bawlaball zong um, bawlung chuih zong cu team khat i paruk pasarih cu zeizong vialte kha i celh ve si caah kan khawngsawng pawl kha an rak ra tawn i kan khan ah kha cungcung nang hi bawlung chuih na thiam lai ka ti. Zeidah bawlung chuih ah bek maw na si lai maw, hmaikal maw, kawlbawh maw tian ka ti. Ah, bawlung chuih hi tangli ka kai lio ah tel cu kai rak tel nain reserve ka si. Zeitik hmanh ah bawlung ka chuih bal lo ka ti. Cucu capo si a taktak si. Kan khua ah hin bawlung chuih kal a rak si. Cin khua kan rak kal i ka nu nih arti a rak ka fun i reserve ka si. Zeitik hmanh an ka chuihter be bal lo i arti te cu mi phung khin ka va rawh i ka din i inn ah ka rak tlung. Ka ngakchia tein kei cu rian a ṭuanmi ka si caah bawlung zeitik hmanh ah a tongh in ka tawng kho lo. Khawngsawng nih cun aw bawlung na ti kho lo talah nang cu na khan sang pa i volleyball tian ka ti. Volleyball zong hi hmuh cu ka hmuh lengmang nain kannih cu khuate mi kan si caah volleyball lung ka ti kho lo ka ti si maw? Ah poi lo poi lo sun table tennis khi ta na thiam maw ti. Table tennis chinchin cu khuate caah cun hmuh awk hmanh ah khin a harmi khi si. Table tennis chinchin cu an ka hnek lengmang i a donghnak bik ah ka ti khawhmi cu nu pakhat pahnih he khan a chuyi a chuyi putu le bawlung a chuihmi vialte a chuyi petu i a khawngsawng bak ah khin a donghnak ah ka cang. Support ca i thimmi ka si nain support kan vun i celh taktak tikah santlaihnak zeihmanh ka ngei lo i ka santlaihnak cu nu he rual mibang lo he a chuyi phio le changphawtu khawngsawng ah khin ka cang. Pathian minung hna zeidah cucu ka siang kai lo ka tonmi kan chimh hna tiah cun hngalh le ruahchannak in kan i thimnak kong fiannak ca ka langhter duhmi si. Pathian nih a nupi an thim tikah Jesuh nih a nupi ca an co tikah hin hla sa kho lai, zumh awk a tlak bak lai, a fel lai tiah an thimmi na si lo. Thim tlak kan si lo bu ah kan fel lo bu in a vel a dawtnak ruangah a nupi ca hammi kan si caah kan tlin lo ruangah hin Jesuh nih mak a kan tim bal lo. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Cucaah cun kan tlin lonak nih hin Jesuh hi a lauter bal lo ti hi zeitik hmanh ah na philh lo dingah ka duhmi a si. Relnak 28nak ah Relnak 28nak ah anih cu zungzal nunnak ka pek hna i zeitik hmanh ah an rawk lai lo e ti a bia vun ka ruah piak tau law zumtu vialte nih kan ngeihmi hi zungzal nunnak a si i zungzal nunnak a ngeimi cu rawh ṭhan ti khawh a si lo i Pathian nih a piat in a kan pekmi pakhat te lawng lawng um i a piat in a kan pekmi pakhat te cu zungzal nunnak lawnglawng a si. Na nupi hi Bawipa nih an hlanhmi a si. Na fanu na fapa le hi caan tawi te ca Bawipa nih an hlanhmi a si. Chaw le va ka ta na timi hi an kenter sawsawhmi a si. Inn le lo hi na umnak ca caan tawi te ca an hlanhmi na si. Na damnak zong caan tawite ca Bawipa nih an hlanhmi a si. Vawlei cungah ngaih taktakmi pakhat hmanh kan ngeih lo hi ziah atu tiang na fian lo. Voikhat cu Kalaymyo i kan pastor pa nih patar khi si thlacam a ka thla a ka campiakmi a ka chimh i siapa thla kan campiak lengmang tiah ka ti. Zeitindah thla kan thla na ka campiak tiah ka hal i na rum tuk nak hnga lo thla kan campiak a ka ti. Na rum tuk nak hnga lo, na sifah tuk nak hnga lo thla kan campiak a ka ti. Ziah ka ti. Na sifah tuk siah cun tesa na phoh lai i na rum tuk a si siah cun Bawipa na philh lai ee tiah ka ti. Bible ca kha charmi ka si. Asiahcun zeizat ngeih kha dah rum tuk na timi cu si ka ti. Tingzahnih ngeih hi rum tuk ah ka chia i tingzahnih a sullam cu tingzahnih cung na ngeih ahcun Pathian rian na philh lai caah na rum tuk lo nak hnga ding caah thla kan campiak tiah ka le i pastor pa patar pa pakhat nih thla a ka campiaknak kong a ka chimh. Phaisa na ngeihmi a tlawm a tam, tam deuh na ken i kan lung a puamnak, tlawm deuh na ken i na ning a zahnak, hawi nakin na sam a sau deuh i na luthik a ṭhatnak, hawi nakin na sam a tlawm deuh i na ning a zah deuhnak, hawi nakin na tacor tit a tam deuh i na kal i pungsan na pungsan a hmaan lonak, hawi nak i khuimaw na tungkhan a san deuh i pumh chuah tik i hawi hnu deuh i chuah i hmai bik i ṭhut na hmannak te hna hi zeidah a si tiah cun kan ngeihmi taktak kan hngal lo i a kan hlanhmi cungah nun ṭhumh hmangmi kan si caah phaisa na ngeihmi hi ka ngei na timi hi Bawipa nih an hlanhmi na si kha a si kha na fian a si siah cun phaisa nih na lung zeitik hmanh an puamter lai lo. Inn na ngeihmi kha Bawipa nih dornak ca chikkhat te a ka hlanhmi si ti kha na hngalh a si siah cun zeitik hmanh ah na inn ṭhat ruangah na lung a puam hrimhrim lai lo. Kannih cu kan tonghthammi nih kan thinlung a vam lengmang nak a ruang hi na ngeihmi ah na ruah i mi hlanhmi na si kha na philh lengmang caah na tonghmi nih na lung an puamter i na tongh lomi nih na ning an zahter lengmang nak hi nun ṭhumhnak lo ah na nun na ṭhumh caah si. Bawipa nih a piat in a kan pek taktak mi cu zungzal nunnak te lawnglawng hi lak ṭhan awk ti loin a kan pek mi cu si. Kan nun kan ṭhumh lainak hi inn ah ṭhumh a tlak lo. Mi thil na hlan tikah mi thil hlanmi hodah ai uahpi bal? Mi mawṭaw kan i hlan tikah mi mawṭaw kan i hlan tiah pei kan um kha. Mi thil kan hlan tikah mi thil kan hlan tiah pei ralrin tein kan tongtham i mi thil hlan i ai uahmi cu mi vialte lakah mi bang lo pei kan si kha. Mi thil hlan min zeitik hmanh ah lungpuam phung a si ṭung lo. Nihin i na tonghmi, na thammi, na sinak vialte hi Bawipa nih an hlanh chungmi lawnglawng a si. Porhlawtpi awk pakhat te lawnglawng kan ngeihmi cu Bawipa nih a biat in an pekmi zungzal nunnak te lawnglawng hi zing ai chim awk, chun ai chim awk, zanlei ah chim awk le i uahpi tlak kan ngeihmi cu zungzal nunnak te lawng a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thil dang zeihmanh i uahpi awk kan ngei lo i kan i uahpi dingmi cu zungzal nunnak lawnglawng hi chuh ṭhan ti lo dingin pekmi pakhat te lawnglawng kan ngei i nang cu hlanhmi cung tu ah na nun na ṭhumh i pekmi tu kha cangkang nawn in na tongh cu zungzal nunnak na ngei maw, khamh nai fiang maw na hei tiah kan nih te hna na ti. Na lo voi kong ma kan in hal, na fel na fel lo kong ma kan in hal. Jesuh nih an tuah piakmi na cohlannak kong lo kan in hal. Na kum voi le na lahkhah kong kan hal tu ahcun aya siapa kei ka lahkhah cu a tlawm te na ti kha a hmaan ko. Zungzal nunnak na ngei maw tiah kan hal a si siah cun i cemne duh hlah, nangmah tuahmi si lo caah cemnet ding phun si lo. Zungzal nunnak na ngei ahcun ka ngei tiah ta tette na khan i a herhnak ah a phuan zong na phuan ve tawn. Pathian minung hna, Jesuh kan zumh i Bawipa nih lak ṭhan awk ṭha ti loin a piat in a kan pekmi hi zungzal nunnak lawnglawng hi hal ṭhan ti lo dingin a kan pekmi pakhat a si. Na kut na ke, na mit na hnar, na takpum i pumtlinnak hmanh hi zeicen kan hman lai a fian ṭung lo. Vawlei ah a fiangmi pakhat hmanh um lo i lak ṭhan ti lo dingin Bawipa nih a kan pekmi pakhat te lawng lawng ummi cu zungzal nunnak te lawnglawng hi a piat in na ngeih khawhmi a si hi philh hlah law, zungzal nunnak tuah na nun ṭhum law, vawlei thil dang vialte hi na kut par na tongh lai i na ngeihmi an si lo kha philh hlah law, hlanh chommi thilri kilvengtu na si kha nai philh lo ahcun na nun ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi a palinak ah khamh a tlau lonak kong chim ka duhmi a si. A donghnak bik i langhter ka duhmi cu relnak 28 le 29 ah Jesuh nih zungzal nunnak ka pek hna i annih cu keimah kut chungah him tein an um caah ahohmanh nih an ka chut kho lai lo. Relnak 29 nak anmah ka tu a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh caah Ka pa kut chungin ahohmanh nih an ka chut kho lai lo. Ka pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuhmi a si i ka pa kut chungah him tein an um i ka pa kut chung an um lengah keimah kut chungah him tein an um tiah ti. A sullam cu Jesuh kut in him tein hum kan si pinah pa nih khan a leng in a tuam ṭhan i double security a ngeimi kan si. Bawipa kut ah le Pa Pathian kut ah him taktak in chiahmi kan si caah piantharnak hmanh hi let i duh law nei let kho ti lo. Ah, pianthar hi ah, vei ka huam ti lo ah tiah ti law let a ngah ti lo. Zei he dah ai lawh tiah cun na nu nih an hrin cang hnu ah cun hawi tluk i cathiam lo kan si zongah, hawi mui le sam kan bang lo zongah, ah, vawlei ka chuah poi taktak kai let lai tiah kan ti zong i kan i let ṭhan khawh lo tluk khin Bawipa nih thlarau in hrin ṭhannak a pek cangmi hna piangthar hi, ah, vawlei le pianthar cu ai kaih lo tuk e, kai let ti zong law piantharnak hi let awk a ṭha ti lomi si. Bawipa kut ah him tein chiahmi le kilvenmi na si caah piangthar hi kan rawh khawh lonak a ruang a si. Kan Pathian a min thangṭhat im ko seh. Theologian nih tahchunhnak an hman tawnmi cu zawng nih a fa kalpi ning le chizaw nih a fa kalpi ning an tahchunh tawn i chizaw nih a fa kalpi cu chizaw pi nih a fa kha a hngawng in a seh i buk chungin a chuahpi i buk lengah kaan cungah a kalpi, a duhnak ah a chiah. Cucu chizaw fate khual a tlawn i a umnak ai ṭhial tikah amah tha in a kal lo i a pi tha in a kal. Zawngte tu cu a pi than a kalmi a lo nain amah a fate nih a pi kha a tai fek te ai kuh lo ahcun a pi a ṭhawn len hmanh ah zawng kha tla. Cucaah cun nihin piangthar pawl hi chizawhpi nih a fa a kalpi bantukin kalpi mi kan si lo. Zawng fate a pi nih a kalpi bantuk kan si. Pathian nih fek te nai tlaih zungzal lo ahcun lamṭim ah an thlak lai tiah an ti. Lamṭim thlak cu ka ṭih taktak si. Lamṭim i thlaknak cha cun i cit lo le i tlaih lo lawlaw kha a ṭha deuh. Pathian nih kanmah nih fel te a ban kan i tlaih chung paoh a himmi kan si siah cun cu Pathian tlaih cu ṭih a nung taktak dingmi a si. Siang ka kai lio ah kei cu lente ai celhmi ka si lo caah chiangmai i ka duh ve i kan siapa kha, siapa, a lepia cawk ka duh i phaisa na ka pe kho hnga maw ka ti. Kei cu siangkham pawng a rian a ṭuan pahmi ka si caah 500 te a ka pek i Bangalore ah ka va kal i a lepia hi ngaw te khi pali nga te ka cawk i zingka te khan a le kha he tiah exercise thi umkal ṭhatnak hnga ding caah Bible siang a kai lio ah khan atu tlangval pawl nan tuah bantuk khan exercise tete kha pel tete in ka rak tuah tawn. Tlanval lio kan ti cu ban te hung puar ah khan cun ban saunak khin ban tawi hruk kha ṭha i ban te hung ṭhan no nawn te ngo nawn te si ban tawi hruk i bus i cit i bus kha thin kan tlaih cu mu, bus kha tin ai hler i kan ban i kan i reng ahcun ka kha tlangval pawl nih a nuam an ti zong tak si. Khate khan kei zong cu umhar pheng ah lente cu kai rak cel ve ngandamnak ca. Voikhat cu khualtlawn ka duh i vanlawng kawrong ah ka va kal i air ticket zuarnak ah khualtlawn ka duh, rianrang tein tiah lehmat ka va hal hna i lehmat a dih bak an ka ti i zangfahnak tein ka ti request ka tuah hna i phak lo awk a ṭhat lo caah Bangalore ka phak hau tiah ka hal hna i a si ahcun vanlawng punghman cum lo i helicopter um i na duh si le na ngamh a si si ahcun duhsah tein a zuangmi si ko caah awk te hna a ke i nai awk ngam si ahcun tian ka ti. Aw, a le rak mah chawng kan ti cu thil kan tlaihmi hi kan thlah ti lo i ka ti ngam ko lai ka ti i helicopter ka tlaih ding cun sungphiatnak kan ngei i helicopter cu kai tlaih i kan zuang ciammam i ka lung a leng taktak. Ka lung a len tukmi cu ka ban tha khan ka pum kha kai der kho ko ka ti nain a caan sau ahcun ka celh bak lo. Ka ban tha thi ka ke khan ka cawi, kai bat, kai thleng, a lin dih, a kok dih nik. Ka lung a len ning le kai ngaichih ning cu khuaruahhar taktak si. Helicopter cu duhsah tein a zuang i ka lung a dong tuk i khua ka ruahmi cu hi ti ka ṭan lengmang si ahcun lam ṭim ah a ka thlak lai i ka kia dih lai caah tlang a neihnak thingkung thinghno a tamnak ah ka ṭum le ka zuan a ṭha deuh tiah khua ka ruat i helicopter cu a kal i tlang hai neih deuhnak thingborh a san deuhnak helicopter ai neih deuhnak ka zawn ka phak hin ka thih zongah tu hi zuannak ṭha bik si ko tiah ka zuang i cu ka rung tla i hnahchawl ka vun lam ka ti bak ah ka ke cu ka vun sam i ka ihkhun tlang kha kung tiah ka vun lam i kai vun hlau i ka hung tho i hallelujah Bawipa aya ka ti ihkhun cung bak ah rak si ka hna ngam tuk ning cu khuaruahhar si. Cu ka mang i thlarau tin khansa ka cawnmi cu helicopter i cit ahcun a aw in i awk phun a si lo i cit ahcun a chungah dai tein ṭhut ding si. A chung i na ṭhut khawh ṭung lo ahcun i cit lo lawlaw le khualtlawn i timh lo lawlaw kha a ṭha deuh. Na ban than i a zuannak hmun in nai tinhmi hmun na ban than na phan kho lo hrimhrim. Cucaah cun Bawipa zungzal nunnak na ka kamhmi hi ka duh ve caah na ban kai tlaih lai i nang tu cu a ṭhawng zungzalmi na si caah keimah nih kan tlaih ko lai i van tiang ka phan ve ko lai tinak cha cun i tlaih lawlaw hlah lam ṭim ah na ban tha thi lai i tuktak ah na pial te lai i lamṭim i tlak i ruhkhua kiat i thihnak cha cun pawh lo te um kha min a thang deuh. Sinain Pathian nih van inn a kan tlunpi tikah hin kanmah nih kan i tlaih lo i amah tu nih a kan tlaih i a ṭhawnnak in kalpimi kan si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kanmah nih kan i tlaih ca si loin amah tu nih a ṭhawnnak in kalpimi kan si. Kuatkhat Peter dal kha relnak pali panga na rel si ahcun Pa Pathian nih a ṭhawnnak in zungzal nunnak lei ah kalpimi kan si ti. Amah ṭhawnnak in kalpimi kan si. Kanmah ṭhawnnak in a kalmi kan si lo caah thaizing ah zei ka tong lai ka hngal lo, khumvei ah zei ka lawh lai ka hngal na lo nain van ka ta si tiah ka chim ngamnak a ruang cu Bawipa nih amah ṭhawnnak in kalpimi ka si caah si. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Cucaah cun piangthar vialte hna na khamhnak kong ah hin i lawm ko. Kan i lawmhnak nih pei sual a tei ko cu. Kan i lawmh i kan di a riamhnak nih pei zu a tei ko cu. Kuak a teitu i kuak zu hlah ti si bal ṭung lo. Kuak zu hlah ti cu kan chuahka tein pei an kan ti lengmang i kan ngol bal lo cu. Kuak zu a kan ngoltertu le zudin a kan ngoltertu hi zudin a ṭha lo ti kan hngalhnak si bal ṭung lo. Jesuh nih a kan dawtnak cung i kan i lawmhnak tu nih pei vawlei sualnak a tan i a tei ko cu. Khamhnak a tlau lo ti hi kan fale an rawk dih lai tiah maw run ti ci cet lai ci. A donghnak bik ah D.L. Moody nih tette a khanmi ka vun chim lai i D.L. Moody cu Pathian minung taktak a si i theology zong systematic theology zong ca a ṭial i minthang ngaingai si. D.L. Moody nih tette a khanmi cu piangthar ṭha ka hmuhmi hna i piangthar ṭha Khrihfa nun ṭha a ngeimi hna ka timi hna lakah khamh a fiang lomi ahohmanh ka hmu hna lo ee ti. A chim duhmi cu khamh i fian tak loin ahohmanh nih Khrihfa nun ṭha ngaih khawh a si lo ti khi a chim duhmi a si. Khamh i fian tak lo ahcun zeitin hen kan tha nuam ti lai? Kan tha nuam lo ahcun zeitindah sual teinak chungah thlarau nih kar a kan hlanpi lai? Kan khamnak a tlau lo tiah kan hna ngam i kan di a riam i kan i lawmhnak tu nih pei hi vawlei sualnak chung hin teinak lam ah lam a kan hruai ko cu. Khamhnak hi a tlau hrimhrim lo. Rak tlau sehlaw cun ahohmanh van ah nan kai kho lai lo. Ahohmanh van kai tiang a fel cikcek hnga ding ahohmanh kan um lai lo caah van kan kai kho hnga lo. Sihmanhsehlaw piangthar paohpaoh van kan kai lainak cu amah nih him tein a kan kilvenmi a tuurun a mithiang kan si caah pakhat hmanh tlau lo tein a pennak caan ah pumh dingah pa nih fa a run thlah i cu rian a fialmi cu tlolh lo tein a ṭuan lai caah nihin piangthar vialte hi vawlei ah tlinlonak tete kan ngeih sual hmanh ah cu kan tlinlonak cu kan khamh rawhnak a si bal lo. Bawipa kilvennak tu hi kan khamh himnak a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh.